Aduh, lapar banget lagi nih gua. Apa gua beli gorengan aja kali ya? Tapi kan gua malu sebagai warga yang baik dan bijaksana di mata hal masyarakat. Gua kan udah tua. Angguran gua tidur ya. Kata Pak Ustadz, tidur itu ibadah. Maka tidurlah sebelum tidur itu dilarang. Tahu-tahu juga gue maghrib bangun, makan enak. Layangan putus yuk. Ayo gimana? Gimana? Terlalu. Kok gua kan sih? Kan lu tadi bilang ada layangan putus. Di mana layangannya? Di atas. Oh, di atas mana? Atas mana? Atas awan. Langit lah. Langit. Tinggi banget. Iya. Banget. Buset, sialannya. Udah pada minum mono. Gua emang ini udah kayak buaya kekeringan ini. Aus banget. Awas lu, gua laporin lu ke malu. Enak. Seger amat ini. Kita ngopi dulu, ngopi dah. Ngopi lagi. Ya, kengkongkong aja lu ngopi. Put, ngopi put. Ang enak put. Kita aja suka kopi. Iya. Gua bikinnya talam, gua ngomongnya. Kopi apa kopi pakai teh jus. Anjay. Pagi gua put, ang enak. Put, gua jalan put. Dah, put gua nih. Ya. Astagfirullahaladzim. Bocah kecil kumpul. Itu apaan lu umpetin itu? Enggak, Bang. Ini suara gua lihat. Gua sita sini. Enggak, Bang. Itu apaan itu? Lu kagak? Kagak. Pulang sono lu. Gua sita dulu, coba gua jajalin. Enak, cuman rasanya rasa jeruk orang mah. Jangan teh doang. Lu domelin malah tawa-tawa lu. Lu kira gua lucu apa? Ah, lu kagak pada puasa lu, mana ngumpul di sini nggak ngargain orang puasa lu. Ah, diri lu aja ngepuasa. Gua nyobain doang ini, biar lu nggak keracunan. Kagak lah, gua mau bikinannya bagus. Ini lu beli gorengan, minum doang kayak ikan mujair. Kali-kali makan lu biar cepet gede. Nah kalau udah gede, lu jadi pemain Smackdown. Nih, ceban aja ceban. Cebannya lagi buat empol lu. Ya, gua demen sama empol lu. Udah cepetan. Tidak, yang getapan lu kalau disuruh. Udah gini sono cepetan, keburu dingin gorengannya. 1 hour later. Cobain dulu yuk. Jangan Vea punya Bang Oleh. Boleh di. Ya udah yuk. Ayo. Ambil satu aja. Ya. Makan. Ngapa lu? Kagak puasa lu, kagak pada sahur kali? Enggak Bang, tadi gua soalnya habis Gadang, mabar. Mabar. Mulu lu. Makanannya nih. Mantep an. Gua bikin di rumah. Iya. Kurang atuh ini an. Udah duduk sini, makan. Udah makan. Ya. Bagi gua lah tuh. Enak lah. Iya, gua bikin dong. Jangan bilangin sama gua ya. Gua bayar gua, Bu. Iya, ntar gua kasih gopain 1000. Iya. Gua bikinnya pakai apa dah? Pakai apaan? Terigu. Iya. Enak banget ini. Iyalah. Pulen banget pulen. Beduk maghrib masih lama lagi nih, Sid. Buset, lelah banget ini gua. Kagak ajan ini. Lama ya, Bang. Lah. Ono, oleh ono maya. Sama bocah. Ngapain ono bocah? Pun asem. Lagi pada nimbur sama pun toge itu. Wah, kagak, ini mana yuk? Kagak puas itu mah roman-romannya itu lagi pada makan gorengan. Wah, kacau ya. Nih dia ngajarinnya nih udah gede. Samperin yuk. Yuk. Wah, parah itu mah. Buset, pun asem. Wah, gede-gede. Kagak puasa lu. Hebat lu, Man. Gua puasa. Nuduh-nuduh aja lu. Ini mau punya bocah, mau punya gua. Bang. Tadi disuruh beli es sama gorengan sama Bang Oleh. Aduh, kan benar. Kagak puasa dia. Ayo kita bilangin Bang Haji yuk sini. Bilangin Bang Haji lu, mampus lu. Wah, jadi bilangin lu. Sabun asem. Juga. Woi, gua cecek lo. Woi, jangan lari lu. Aus juga ini ya. Bang Haji. Oh, pun asem. Si Ole. Ngapa emang dia? Buset, udah gede banget kagak puasa. Mana-mana kecil lagi. Teman pun asem parah banget itu. Parah banget. No. No. Sini lu. Sini. Oro Bang Haji, kita puasa. Ya nuduh-nuduh aja lu, Man. Gua puasa nih. Nih kalau dibilangin. Lu sini. Apa sih Bang Haji? Bawel banget. Ini bawel lagi. Tuh katanya yang bener lu gak puasa. Omelin aja, omelin. Lah ini apaan? Parah banget. Ini mah es buat kita sita punya bocah kecil. Ah gorol, lihat tuh mulutnya aja berminyak bekas tadi makan gorengan. Ngaku ini bulan puasa, harus jujur. Benar tuh, harus jujur Bang Haji. Benar enggak nih? Gini aja, Bang Haji, namanya manusia hilap. Ale, kalau lupa itu masih bisa diterusin. Asal pas udah lupa lu langsung puasa lagi. Ya ini mah lu udah makan gorengan, udah minum es plastik. Ya bukan jebol lagi itu mah. Ya udah makan mendingan di rumah. Gede-gede. Kagak pernah dengerin ceramah lu ya? Kalau ngaji. Mau balik ngaji, ngajarin ngaji mulu. Ngajinya duduk aja itu. Udah sila kagak bisa. Ih, maaf ya. Kalau udah kayak gini, kita bagaimana ini? Puasa lagi boleh kagak? Itu mah udah batal, mau batal aja, Le. Terusin aja. Asem itu minum itu. Bang aja kita tinggal aja, Bang. Balik. Lawan ban gede-gede. Asem. Apes tawan Bang Haji. Lah udah diem aja pada. Nih. Nih, lu mau ke cara jauh? Gua capek gua. Udah jangan. Yang jangan bikin layangan aja tarang yuk ke bambu. Mana bambunya? Kita ambil sama orang. Net, aku bilang cinta, bilang apa kan? Cinta bilang cinta sayang. Net. Buset.